Hi, sathi khan. Sob bhal ase na? Aro aji bi ahishe, apun khan ke ekta good news dikhai dibole. Good news hunai dibole, aro dikha bi dikhai dibo. Hoile bi apun khan hodai confuse khai thake, moi location first apun khan ke aro ekbar koi dibo de. To sabi, location tu enika ase, apun khan etu 3 Mile side pra gusa time te na, etu thik gate ekta ase, aro thik etu olop age jaise koile tu etu zoological park na, aro etu gate pra ifane ahishe koile tu etu Rangapahar, aro olop age te ahi kena Indian Oil petrol pump pabo, etu la next building te Chishi Motors koina thakibo, second hand bikes bi pabo, eman bishi ase, tyre khan pabo, wheel alignment, aro AC refilling na. To first apun khan ke olop etu laga explain kuri dibo ki, sabi, tai khan machine to ani loise, aro etu bishi bhal kotha tu moi khan itya aji tak etu machine chola tu rim pra hi, etu tai la machine to rim te na, etu rim te hi bandi kena check kore to, etu tu tyre laga ase koise. To etu bishi bhal la kotha, accurate bi etu hi olop bhal hobo nishina ase na. To etu kile apun khan ke dikha ase koise koile to, etu laga, etu chola bole mistri ekta lage, experience, bhal pra experience thaka manu na. Etu aro wheel balancing, etu duita banabo karne. To malik laga contact number to moi screen te di kena ase. Malik la number to moi screen te di kena ase, aro moi la osor te dukan dusra bi ase, carpenter khan la machine bishi cholai ase, gari up down kuri ase, biya napabi. To apun khan judi etu laga experience thakishe koile to apun khan ahi kena, nohole bi malik ke phone kuri kena apun khan kotha kuri kena salary tu malik logote discuss kuri lobi koi kena, etu bhal news moi khan Naga manu, youth khan etu khan experience thaki kena, etu khan experience thaki kena kam napai kena thaka manu thakishe koile to aram se ahi kena etu khan cholai kena kamabo paribo koi kena etu bi janai di ase. Aro plus etu ase, etu ke bi ekbar explain kuri dibo. Etu CEAT la tyre ase de, CEAT na. To etu dangor wala etu tu Thar aro Fortuner khan laga ase. Size koi dibo ki 255 16 R18, rim 18 na. To etu khan laga dam to apun khan jane ase kiman ase. Hoile bi etu April laga offer tai khan di ase ki 8200. Etu tak bi moi laga nam loi kena ahishe koile tu discount dibo koi ase na. Eman bhal la kotha. Aro plus etu ase Grand Vitara aro Hyryder khan laga. Etu R17 laga ase, 215 60 R17 na. Etu laga price bi apun khan jane ase kiman ase. Etu 5800 hoile bi aro yate bi negotiable, mane negotiate kuri dibo koi ase. Etu karne apun khan khali April laga ase de, etu mohina laga ase de, next month ahishe koile tu offer napabo koi kena etu janai di ase. Aro koa nishina etu machine tu eman bhal ani kena ase, aro etu AC refilling na, gari te AC refilling laga machine bi ani bole ase, order kuri loise, this month, this week te ahi jabo koi ase. Etu karne apun khan utu khan saman experience thakishe koile tu malik ke contact kuri lobi aro ahi kena yate kam kuribi koi kena apun khan ke janai di ase. Aro sabi, etu la bi dikhai dibo, tyre khan tu enika ase, moi tate size dikhaise na, khali etu duita nohoi kena eman bishi size ase we. Enika banai ase. To bike, scooty pra loi kena Tata, sob gari la pai jabo. Etu karne apun khan chinta nokoribi, price karne to hoise koile apun khan ahibi, moi laga video sai kena ahishe kobi, malik tu ki ki hoile bi apun khan ke discount di dibo. Te dosra khan bi ase, etu mobile khan ase, tube khan ase, etu gear, etu scooty aro scooty khan laga gear oil ase naki? Sob ase we saman tu. Aro etu ase scooty aro bikes khan na. Utu din moi ahi kena video banaise nohoi. To olop hi limited, mane olop hi kamti bachi ase. Apun khan joldi ahi kena sabi, etu Thunderbird ekta 2015 1,60,000 asking koise na moi na. Etu mistake koise to moi likha bi likhi kena hali dise, hoile bi apun khan nabuje ki kobo. To utu 2025 laga thakise. Asol to moi najani kena 2015 koi dise. To etu khan ase 2024, 2023, 2025. Kunba to 2026 laga bi ase. Etu karne apun khan ahi kena etu bikes khan bi check out kuribi. Plus etu apun khan kunba manu kam kuribole mon thakishe koile tu, experience thakishe koile tu, AC refilling, tyre alignment na, aro etu tyre, Thar aro etu Grand Vitara etu khan laga offer khali etu mohina dia laga bi apuni khan ahi kena etu offer grab kuribo paribo koi kena etu janai dia ase. Aro moi laga hisab te tu etia tu apuni khan tu confuse tu rakhabo location tu. Iman bhal para di dise aro moi hodai location tu di thake. By chance apuni khan etu Rangapahar side phane ahi kena etu zoological park laga olop osor te bohi kena hoile bi moi contact number dia logote phone kurise koile tu tai khan para hoile bi apuni khan ke rasta dikhai dibo. To etu location karne tu chinta nokoribi. Bishi manu tu eni 80, 70, 80% khan tu location tu ekdum solid jani jaise. Hoile bi kunba 10%, 15% enika khan tu etia tak bi confuse khaise, moi ke hudi thake, amo etu exact location kote ase na. To ane moi tu dur te thake to ahibo napare na. To ane tai khan laga number te phone kurile tu tai khan apuni khan ke exact location di dibo. To iman bishi lamba update bi nohoi aji tu. Khali apuni khan ke etu good news janai dibole, apuni khan laga kam kuribole opportunity tu apuni khan ke dikhai dibole, hunai dibole na. To etu ase, apuni khan joldi malik ke phone kuribi, kam kura suru kuribi, time to time moi bi ahi thakibo, eku logote log kuri thakibo na nohoi. To aji moi la video tu eti para end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi laga next video te log kuribo de chu. Bye bye.